kiisu läks kõndima. Kuidas seda mängida nüüd koos saatega? Et saade moodustab siis nagu sellise faktuuri 1, 2, 3, 1, 2, 3. Aga ma ei kasuta alati kõiki 3 heli siin vasakus käes, vaid alguses 2 heli. Sest et meloodias juba on nii palju akordihelisid, tänu sellele ma võingi mängida vasakus käes ainult näiteks 2. Võiks ka niimoodi mängida. Aga nüüd edasi tuleb G-tuur B-bassiga. Ja siin ma tegelikult nüüd võtan 3. heli paremasse kätte siia vahele juurde. Sest et muidu jääb meloodia ja selle harmoonia heli vaheline tühimik väga suureks. Et see ala on siin meil tühi ja ta võiks nagu olla natukene paksem. See akord, mis on kirjas seal D-tuurina bass-bassiga, ausalt öeldes on väga kummaline, et kas see tõesti võib seal olema, kõlaks niimoodi. Selle asendasin praegu nüüd G-molliga, mis on bass-bassiga. A7 on järgmine akord, nüüd meloodia bass ja nüüd siia vahele võtan A7 helisid. B7 G-bassiga. Nüüd on meil veel D-noot puudu. Selline. Ja nüüd tuleb kokku suisa 5 häält. G6. Võiks olla niimoodi. Võiks ka niimoodi. Mulle meeldib see kõla rohkem. Ja D-tuur fis-bassiga. Nii, ja B-osa nurr-nurr. Kirjas on A-tuur, aga see on helistiku 5 aste, nii et rahulikult võid mängida A7. Jällegi meloodia, bass ja akordi helid jagan praegu mõlema käe vahel ära. Võiksin ka mängida 1 käega ainult. Või siis tulemus on sama, lihtsalt, et kas te jagate käte vahel ära või mängite 1 või 2 käega, et see on teie enda teha. See on G-moll. Jällegi G-moll, siia vahele võtan D ja bassi, meloodia, bass.